Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi amarana bil ibadah wa nahana 'anil ma'siyah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Di awal perjumpaan, tiada kata-kata yang paling indah yang keluar lewat bibir yang basah selain garisan puja serta syukur. Kita serahkan kepada Ilahi Rabbi Allah Azza wa Jalla, nibak beungoh yang sangat mulia raya nyoe oleh Allah mantong neubri kesempatan kepada geutanyoe banmandum sehingga ka mampu tanyoe lakukan salat jamaah suboh secara berjamaah. Dilikot daripada nyan, salah ma'assalam selalu senantiasa tanyoe ucapkan bersama pulalah tanyoe persembahkan dalam lumoe Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seterusnya kepada keluarga dan para sahabat beliau sekalian. Teungku Khatib Masjid yang tanyoe muliakan, panitia pengurus masjid, juga kepada hadirin kaum muslimin dan muslimat, para jamaah suboh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertemuan tanyoe Jumat pada suboh yang sangat mulia raya nyoe, yaitu mantong dalam suasana bulan suci Ramadan yang alhamdulillah lewat momentum bulan suci Ramadan, Allah akan kabulkan segala permintaan geutanyoe hamba dan Allah memberikan bonus ibadah geutanyoe yang sangat beda dengan bulan-bulan yang lain, yaitu selain daripada bulan suci Ramadan. Kehadiran bulan suci Ramadan di teungoh-teungoh geutanyoe umat merupakan saboh buleuen yang sangat istimewa, yang sehingga Rasulullah pernah neumarit dalam sebuah hadis, "Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadan, latamannau an takuna sanatu kulluha Ramadan." Seandainya jiteupeue lé umat lôn, neupeugah lé Nabi, sesuatu apapun fadilah, kelebihan-kelebihan yang dikandung dalam bulan Ramadan, latamannau, sungguh dicita-cita oleh umat, an takuna sanatu kulluha Ramadan. Adak jeuet ban sithon beuramadan mandum. Bék sibuleuen, beusithon beuramadan mandum, andai kata tateupeue. Meukareuna geutanyoe hana tateupeue keulebihan, geutanyoe kareuna hana tateupeue keulebihan Ramadhan, sehingga geutanyoe beu-o teuh dan hana yakin dan ibadah bak bulan suci Ramadhan. Ka hadir bulan suci Ramadhan, tapi mantong lé geutanyoe bahkan kekurangan dan ibadat, struktur ibadat beda dengan buleuen-buleuen nyang laén padahai. Tapi makin itreun amper tanyoe bak ibadat dalam bulan suci Ramadhan. Nyoe lagée beungoh nyoe, beungoh Jumat. Taduek tanyoe dalam masjid sambil taiktikaf. Dandang tapreh teubiet mantong uroe. Andai kata geupeugah suboh taduek lé geutanyoe, baik di masjid, di meunasah, di mana saja lé geutanyoe, lheueh taseumayang suboh taduek siat sigoe sén. Tabeuzikir sampai teubiet mata uroe taduek. Nyan Nabi neupeugah akan geubri pahala keupada geutanyoe bagaikan pahala perumpamaan lagée tarumpok pahala haji dan umrah. Andai kata taduek sampai terbitnya matahari, sampai teubiet mata uroe tatem duek siat. Ulôn dalam masjid nyang lagée nyoe taduek lagée nyoe sampai teubiet mata uroe. Nyan geubri pahala lagée pahala haji dan pahala umrah. Kemudian Allah Subhanahu wa Taala lewat momentum bulan suci Ramadan, Allah neupeuwajéb keupada geutanyoe, yaitu untuk talakukan ibadah puasa. Deungon talakukan ibadah puasa, Na padub-padub boh keuleubehan nyang geubri lé Allah Taala bagi geutanyoe nyang meulakukan ibadah puasa. Peuet boh keistimewaan. Antara laén, nyang peurtama, geutanyoe nyang puasa, neupeugah lé Nabi, singoh di Yaumil Qiyamah akan neupeutamong syeuruga pintoe khusus. Nyang pintoe nyan beurlainan deungon ibadah-ibadah nyang laén. Sehingga ureuëng nyang meulakukan ibadah puasa akan geupeutamong dalam saboh pintoe ruang VIP, VIP, yaitu Babur Rayyan dalam hadis. Babur Rayyan nyan saboh pintoe khusus keupada geutanyoe nyang puasa. Jadi, neukheun lé Allah Taala bak malaikat Jibril, "Peutamong siat hamba-hamba Lôn nyang tem puasa dalam bulan Ramadhan rot pintoe Babur Rayyan." Sehingga abéh tatamong geutanyoe nyang puasa, neukheun lé Allah, "Ka jeuet stop, tôp pintoe." Jadi, pintoe istimewa geupeutamong bagi geutanyoe ureuëng nyang meulakukan ibadah puasa. Sabab pintoe syeuruga le that, Teungku. Bék takheun pintoe syeuruga, pintoe Masjidil Haram mantong meureutôh boh. Nyan tatamong pintoe nyoe, hana tuho teubiet lé, Teungku. Tateubiet pintoe jih, ka sabat sajan bulek tateubiet. Jadi, nyan dum Masjidil Haram. Pintoe syeuruga meuribée boh pintoe. Bahkan Allah neuwasafkan syeuruga dalam Al-Quran, "Arduhas samawati wal ard." Luasnya syeuruga bagaikan perumpamaan langit dengan bumi. Bahkan satu riwayat, leubeh luwah daripada langét ngon bumoe, yaitu syeuruga Allah. Maka ureuëng nyang puasa, na saboh pintoe nyang neupeutamong lé Allah, nyang geuboh nan Babur Rayyan, pintoe khusus, dan nikmat pun nikmat nyang khusus bagi geutanyoe orang nyang melakukan puasa. Kemudian keistimewaan nyang keudua, neupeugah lé Nabi, "La khuluful fahmi shaim atyabu indallah mirihil miskin." Sungguh bée babah geutanyoe ureuëng nyang puasa di sisi Allah leubeh harôm, leubeh mangat bée daripada bée kasturi di sisi Allah. Walaupun lé geutanyoe watée-watée ka cot uroe ka khét bée babah tu. Hai tacôm lé, tapi di sisi Allah leubeh harôm daripada bau kasturi. Kiban pengertian hadis nyan? Peue makna leubeh mangat bée daripada bée kasturi? Geutafsir hadis, yaitu kasratus sawab, banyak pahala. Le pahala, dikala ka khét that bée babah, watée ka teungoh menjelang cot uroe, maken le pahala. Makanya geupeumukroh geutanyoe, Teungku. Tasikat gigoe beusugée watée ka teugelincir matahari dalam puasa. Ka cot uroe mukroh tasikat gigoe. Pakon mukroh tasikat gigoe watée ka cot uroe? Sabab watée ka cot uroe ka khét bée babah. Maka watée ka khét bée babah nyan le pahala, peugadôh pahala mukroh. Maka geupeuhuköm mukroh tasikat gigoe watée ka cot uroe. Itu keistimewaan nyang keudua bagi ureuëng nyang puasa. Kemudian keistimewaan nyang keutiga, ureuëng nyang puasa nyoe, puasa nyoe meurupakan, neupeugah lé Nabi, junnah, meurupakan peureusai, peunangkis, wa husnul minan nar, dan benteng daripada nuraka. Puasa menjadi benteng daripada nuraka. Puasa nyang benar-benar puasa, nyang beutôi-beutôi tapuasa, tajaga, termasuk pahala-pahala yang membatalkan pahala puasa, tajaga lé geutanyoe. Bukanlah hanyalah menahan dahaga dan lapar. Kon lé geutanyoe mulai imsak, tapreh imsak pajan sahô dan pajan seupôt tabuka puasa. Tetapi selalu menjaga kualitas puasa geutanyoe. Maka sangat beda geutanyoe taibadah buleuen Ramadhan ngon buleuen nyang laén. Kadang buleuen 11 buleuen nyang ka u likot, geutanyoe agak kureueng bak taibadat. Sehingga buleuen Ramadhan nyoe tajaga kualitas puasa. Sungguh sangat beda. Ureuëng sidroe ureuëng geupuasa, tapi gobnyan le geulakukan ibadah-ibadah nyang laén. Geubaca Quran pih na lé gobnyan, geumeuzikir pih na, beuseulawat pih na, dan duha pih na, sigoe-goe di malam na geuseumayang tahajud. Geutanyoe tapuasa mantong, ék sabe pahala ngon ureuëng jih, han saban kualitas puasa nyoe. Maka hadirin ureuëng syiek lôn nyang berbahagia, puasa nyoe merupakan benteng, yaitu daripada api neraka, neupeugah lé Rasulullah. Nyang keujeuet geukheun, ibadah puasa nyoe adalah ibadah sirriyah, ibadah yang sangat rahasia. Kenapa dinamakan puasa ibadah sirriyah? Pakon geujak boh nan ibadah puasa ibadah yang sangat rahasia? Yang pertama, Allah merahasiakan pahala. Pahala hana geupeugah lé Tuhan, dum na geubri geutanyoe nyang puasa. Ibadah-ibadah nyang laén langsung geupeugah. Sekian taseumayang sunat, dubnoe geubri pahala. Sekian tameuzikir, kadang-kadang geulipatkan ganda pahala, 10 sampai 700 pahala. Tapi puasa geurahasiakan, hana geupeugah. Geusöm pahala. Sehingga Allah neukheun, "As-shaumu li," puasa nyan keu lôn, neukheun lé Tuhan. "Wa ana ajzi bih," dan akulah yang membalaskan, yaitu ibadah puasa. Hana geupeugah lé Tuhan, geusöm. Menandakan watée ka geusöm rayeuk pahala nyoe. Bék tapeugah hai Teungku, meunyoe ka geusöm mungkin hana pahala kadang. Geusöm, geurahasiakan. Allah nyang leubeh tahu. Nyang keujeuet geuboh nan ibadah rahasia. Nyang keudua, pakon geujak boh nan puasa nyoe ibadah rahasia? Karena puasa nyoe sangat beda dengan seumayang. Seumbahyang ada gerakan-gerakan nyang hana bak puasa. Sehingga watée taseumbahyang na takbiratul ihram, na rukuk, na i'tidal, na sujud, na saleuem. Puasa hana gerakan-gerakan lagée seumbahyang. Puasa hana rukuk jih. Puasa hana sujud. Puasa hana saleuem. Saleuem sigoe watée buka. Nyang keu nyan saleuem puasa. Makanya rahasia puasa. Sidroe-droe ureuëng na geuseumbahyang, hana geuseumbahyang tateupeue. Karena seumbahyang nyoe ada gerakan-gerakan. Sidroe-droe ureuëng na geupuasa, ngon hana geupuasa hana tateupeue. Hana tateupeue. Beungon that tanyoe hana tateupeue. Boleh jadi gobnyan geujak peuleumoh-leumoh droe keu tanyoe nyoe. Padahai rumoh lheueh pajoh bu saboh keunan. Hana tateupeue teuh. Itulah hubungan hamba dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nyang keujeuet geuboh nan ibadah rahasia. Boleh jadi kadang-kadang tanyoe watée tamanoe blab, tamanoe saboh tima, tikhan tima ka tajieb ie. Tajak ikeue ureuëng tapeuleumoh-leumoh droe, hana jiteupeue tanyoe na tapuasa nyan. Makanya ibadah puasa ibadah rahasia. Nyang teupeue tanyoe puasa nyan itulah Allah. Kemudian, puasa nyoe nyang geusyariatkan keupada geutanyoe Nabi Muhammad sangat mudah. Nyang hana tapajoh cit tok bu cot uroe sagai, bu beungoh ka lheueh tanyoe. Walaupun awai teupeue. Takalon teuk ibadat-ibadat syariat Nabi nyang awai, sehingga ka geupeugah lam ayat, "Kama kutiba alal ladzina min qablikum." Bahkan keu geutanyoe mantong sebagaimana ibadah puasa yang telah diwajibkan oleh Allah kepada umat-umat yang dahulu sebelum tanyoe. Cuma teknis yang beda dengan tanyoe. Ha, na nyang 3 uroe 3 malam baru keu buka, na nyang siuroe simalam baru buka. Dan di tanyoe sangat mudah, makanan pun bisa tasajikan, han ék tapeugöt jeuet tajak bloe keudeh. Mangat menu-menu makanan mudah bak tapuasa. Takalon teuk umat-umat awai hék that bak geupuasa. Menu makanan sahur takalon lam sejarah, lagée mak Nabi Isa Siti Maryam. Nabi Allah Isa geupajoh bu sahur kon bu tu. Ôn kayée. Pajoh bu sahur ôn kayée, ci neubayangkan meunyoe rhot ateueh geutanyoe. Sahur tapajoh ôn geurundong. Ôn siren tapajoh. Tapi ék geupuasa, 3 uroe 3 malam baru keu buka. Buka puasa ngon ôn kayée, pajoh bu sahur ôn kayée. Mak Nabi Isa Siti Maryam, Nabi Isa buka puasa ngon ôn kayée. Nyoe geutanyoe umat Muhammad lagée nyan peutri. Teuseupôt tanyoe poh 5 ka jiakoh ôn geurundong, sira tabi eumpeuen kaméng koh keudroe neuwayue. Meunan cit sira takoh naleueng leumo, takoh dua boh umpang, itée nyang lé gob, keupeue saboh umpang treuk keudroe buka puasa. Ka cukup mudah tanyoe umat Muhammad. Maka sebelum berpuasa harus tateupeue peue teuma hikmah Allah mewajibkan ibadah puasa. Ibadah puasa nyoe nungku hikmah neupeuwajéb lé Allah adalah untuk memerangi nafsu, untuk tameuprang ngon nafsu. Nyang tanyoe teungoh muprang ngon nafsu, mulai dari iteubiet fajar, imsak, sampai seupôt nyoe prang ngon nafsu. Maken cot uroe maken brat teungku ibeudôh amper nafsu. Nyang poh 12 menjelang tergelincir matahari, rab-rab luho maken brat nafsu. Neukalon lewat poh 12 teungku ka brat nyang ka ibeudôh amper nafsu. Takalon boh meuria teuntang boh salak bak mata teuh. Takalon ureuëng sileung keubeue teungoh geupuwoe bak pisang, neukeubah dua greh pun. Sang nyan meuheuet. Ta-eu peurumoh teuh teungoh geuku u, krak ho tamé teuh. Trok bak krak u teuh meuheuet. Teungoh beudôh nafsu. Lagée tanyoe. Itulah memerangi nafsu. Maka Nabi, watée neuteubiet dalam perang Badar, geutanyoe hai sahabat tateubiet daripada jihad asghar, peperangan yang kecil. Apakah Rasulullah ada peperangan yang besar selain peperangan ini? Na ya Rasulullah, perang nyang leubeh rayeuk lom daripada perang nyoe? Geujaweueb lé Nabi, na. Peperangan apa ya Rasulullah? Peue teuma perang nyan ya Rasul? Yaitu kita akan menuju dalam satu medan peperangan yang sangat besar. Kita akan menuju ila jihadil akbar, yaitu kepada peperangan yang sangat besar. Itulah perang nafsu. Taprang lawan nafsu. Makanya geutanyoe manusia ék takendali nafsu, mendahului akal, derajat tanyoe leubeh daripada malaikat. Maka geutanyoe kan cukup sempurna, geubri akai, geubri nafsu, malaikat geubri akai mantong, binatang geubri nafsu mantong, hana geubri akai. Seandai jih geubri akai pih keu binatang, han meuteumé pajoh sie binatang tu. Meuseu geubri akai keu manok, han meuteumé pajoh sie manok dah. Ha? Geubri akai keu leumo, han pajoh sie leumo. Seukarab khanduri, tiong sigoe minggu teuk keuneuk peugöt khanduri. Ka iduek rapat manok. Nyan geubri akai keu manok. Ikheun lé manok, nyoe tanyoe uroe minggu keue ikoh takue teuh. Ya, nyang meunan uroe minggu keue taék L300 tajak u Banda Aceh, ikheun lé manok. Seandai jih geubri akai keu manok. Ha, maka nyang geubri akai kepada geutanyoe manusia. Maka apabila benar-benar kita mendahului akal, ék takoordinir nafsu, ék taprang hawa nafsu, geutanyoe leubeh derajat daripada para malaikat. Kemudian keistimewaan yang selanjutnya bagi orang yang puasa, ureueng puasa nyoe na dua boh kesenangan, dua boh kebahagiaan. "Lis-shaim farhatani," kata Nabi. Bagi orang yang puasa ada dua kesenangan, dua boh kesenangan. Yang pertama, inda li iftarihi. Yang pertama, watèe tabuka. Cukup senang watèe tabuka. Nyoe treuk seupôt tabuka puasa, senang that. Cukup senang watèe tabuka puasa. Meuhana senang treuk seupôt bèk buka. Senang that watèe tabuka puasa. Yang kedua, kesenangan paling bahagia, nikmat di atas segala nikmat bagi orang yang puasa. Yang pertama, inda liqa'i rabbih, waktu berjumpa dengan Allah, berjumpa dengan Tuhan. Geutanyoe ureueng puasa singoh dalam syurga akan geubuka hijab lé Allah. Geubuka hijab deuh takalon Allah, zat Allah yang maha mulia. Itu keistimewaan yang luar biasa. Sehingga Nabi Musa watèe munajah dengan Allah watèe ateueh Bukét Tursina, neukheun lé Nabi Musa, "Ya Allah, na manusia hamba Droeneuh nyang leubeh mulia daripada lôn bak uroe nyoe? Lôn munajah dengan Droeneuh, ya Allah, nyang sangat nikmat nyang luar biasa." Neukheun lé Allah, "Musa, bèk bangga ilèe. Gata deuh takalon lôn uroe nyoe?" Neukheun lé Allah. "Han deuh, ya Allah. Walaupun gata tameukalam ngon lôn Musa, tapi gata han deuh takalon lôn Musa." Neukheun lé Allah. "Tapi na umat di akhé masa, umat Muhammad, dengan lewat di ibadah puasa, langsong lôn buka hijab, deuh dikalon lôn langsong," neukheun lé Allah. Nyoe gata ngon lôn, hai Musa, 70 ribèe boh hijab, padub. Tapi umat Muhammad dengan dipuasa, tirai tersebut akan lôn pinah. Tirai nyan akan lôn pinah, hijab nyan lôn pinah, langsong dikalon lôn. Itu satu keistimewaan yang luar biasa Allah berikan kepada geutanyoe umat Muhammad. Hadirin, ureueng syik lôn yang berbahagia. Makanya, segala ibadah yang geutanyoe lakukan dalam bulan Ramadhan, banmandum akan menjadi cahaya. Taraweh watèe malam jeuet keu cahaya. Seulaweuet-seulaweuet nyang tanyoe lantunkan dalam taraweh akan menjadi cahaya. Tabaca Al-Quran uroe deungon malam akan menjadi cahaya. Seudeukah nyang tanyoe seudeukahkan dalam bulan Ramadhan, semuanya akan menjadi cahaya. Sebagaimana Allah neukheun pada riwayat yang lain, bak Nabi Allah Musa juga, "Ya Musa, inni a'taitu ummata Muhammadin nuraini." Lôn, hai Musa, neukheun lé Allah, lôn bi kepada umat Muhammad dua cahaya, dua boh cahaya. "Kai la yadurruhum dzulmatani." Keupeue lôn bi dua boh cahaya? Supaya umat Muhammad nyan bèk meularat dalam dua kegelapan. Watèe neupeugah lé Allah lagèe nyan, faqala Musa, Nabi Musa neutanyong bak Allah, "Ma nurani ya Rabb?" Nyang toh, ya Allah, dua cahaya tersebut nyang neubi kepada umat Muhammad? Faqala Allah, Allah menjawab, "Nurur Ramadan wa nurul Quran." Cahaya yang diberikan oleh Allah kepada geutanyoe umat Muhammad, yang pertama cahaya Ramadan. Ibadah-ibadah dalam Ramadan akan menjadi lampu, akan menjadi cahaya. Wal Quran, juga Al-Quran, jeuet keu cahaya. Quran baru jeuet keu cahaya, biar roh tabeue. Beutôi tabaca Quran. Ha, dum lagèe aneuk miet tanyoe beuet lam lazah tu. Ha, siblah jaroe miet, siblah jaroe teuk aroe wie, ie bu kanji. Sira éh beuet tu. Ha, sira éh beuet keudroe hinan, sira éh beuet. Ha, meutuléh lam Quran, "Wa ba'u bi ghadabim minallah." Hana tidong bak wèe, baca lé aneuk nyoe, "Wa ba'u." Dua ba ba'u jih. Ha, lian lagèe meutuléh, "Wa mamati ayah talifon." "Wa mamati ayah talifon," meutuléh lam Quran. Ibaca lé aneuk tanyoe, nyang sira éh, ie bu kanji rawi. Ha, miet rot uneun. "Wa ma mati ayah talipon," ibaca. "Mak mati ayah talipon." Nyan kon menjadi cahaya, bahkan geutanyoe nyang deungoe ureueng baca akan geulaknat lé Allah. Ya, Al-Quran akan menjadi cahaya. Nyang keujeuet tanyoe bèk lam Ramadan bunoe nyang na bak-bak meunasah nyoe takhauri tamat tu. Khauri tamat nyoe. Quran na tamat hana? Hai tamat na, tamat mat. Ha, jadi, Al-Quran itu akan menjadi cahaya. Ha, jeuet keu cahaya. Pat jeuet keu cahaya? Nabi Musa neutanyong lom, "Wa ma dzulmatani," nyang toh dua kegelapan, ya Allah? yang akan dipeutrang oleh Ramadan dan Al-Quran? Allah neujaweueb, "Faqalallah, zulmatul qabri wa zulmatul yaumal qiyamah," yaitu kegelapan alam kubur dan kegelapan di hari kiamat. Seupôt dalam kubu. Nyan nyang peutrang nyang keu Ramadan, taraweh, watée malam taseumayang taraweh. Nyang keujeuet ibadah taraweh tanyoe di Aceh, kheun ureuëng tuha Aceh lagée iku tikoh, rayeuk u ram ubit u jong. Padahai ibadah taraweh maken ukeue maken gét pahala. Maken ukeue maken mangat pahala jih. Ho ukeue maken mangat. Maken 20 watée talé ureuëng seumeujid, talé ureuëng meunasah. Ukuran tinggai ureuëng tuha talé goe tu. Subhana malikil ma'bud wa maujud ka meutuka-tuka. Nyan bak watée nyan maken gét. Maken gét pahala. Hana lé. Terakhir, neukheun lé Nabi, malam 29, 29, talé ureuëng nunggu. Ureuëng inong ka sibuk ngon kueh, ureuëng agam ka sibuk hai droe, nyan malam 29, maken gét pahala taraweh. Sehingga Nabi neupeugah, andai kata sidroe-droe ureuëng item lakukan salat taraweh malam 29, akan mendapat pahala bagaikan pahala haji, kon haji cilét-cilét, haji mabrur siribée goe. Lagée ta ibadah haji mabrur siribée goe, malam 29. Nyan kalon kiban lagak pahala malam 29. Keujeuet mulai malam singoh ka jeuet neupren jak malam 29 macam. Nyang keuneuk peugah, mulazamah tanyoe dari malam pertama sampai malam 29 akan mendapat pahala bagaikan pahala haji, haji kon haji cilét-cilét, haji mabrur siribée goe. Nyan malam 29. Bagaimana? Neukalon kelebihan-kelebihan taraweh. Hadirin ureuëng syik lôn yang berbahagia. Kemudian leubeh-leubeh dalam ibadah taraweh takalon tanyoe, na tasbih nyang tanyoe baca luar biasa pahala tasbih nyan. Cukup luar biasa. Sehingga Nabi Allah Ibrahim mantong han ék geuboh yum tasbih nyan. Lagée takheun, "Subbuhun quddusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh." Nyan luar biasa tasbih nyan. Sehingga Nabi Ibrahim geupeugah dalam sejarah, watée meurumpok geular Nabi Allah Ibrahim Khalil, Khalil Allah. Geudeungoe lé Jibril, "Ya Allah, Ibrahim ka neuboh titel Khalil, kekasih Droen, ya Allah. Beutôi Ibrahim kekasih Droen, ya Allah?" "Beutôi," neukheun lé Allah. "Han tapatéh, tajak tes." Beudôh Jibril geutreun, geujak tre, geujak tes Nabi Ibrahim, beutôi kekasih Allah. Rupanya Nabi Ibrahim jai that geupeulara domba. Kebiri jai that. Meuribée kebiri. Geutreun di malaikat Jibril, geujak kalon nyoe kekasih Allah. Geupeurupa droe ureuëng tuha. "Ibrahim, le that kebiri, ya?" "Le, le." "Soe po nyan?" "Milék Allah, ata Allah," kheun Ibrahim. "Tabi keu lôn saboh." Geulakée lé malaikat Jibril, ka geupeurupa droe ureuëng tuha. Hana geuteupeue lé Nabi Ibrahim nyan malaikat Jibril. "Tabi keu lôn saboh." Peue geujaweueb lé Nabi Ibrahim? "Aci meutasbeh sigoe. Kon saboh lôn bi." Toh tasbeh geutarek, nyan tasbeh lam taraweh. "Subbuhun quddusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh." Dikala malaikat Jibril mengucapkan tasbeh tersebut, geukheun lé Nabi Ibrahim, "10 boh neucok." Geutamah lom lé malaikat, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar." 1000 boh neucok. Geutamah lom tasbeh nyan, "Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Wue-wue neucok keudroe nyan. Teugleng malaikat Jibril. Tapike ngon akai seuhat tanyoe, na peureulée kebiri malaikat? Keupeue kebiri malaikat? Na wue langét? Na geujak meulumak malaikat? Tapi untuk geujak kalon, karena Ibrahim mendapat titel Khalil Allah. "Ibrahim, pakon tabi kebiri nyan keu lôn mandum?" "Lôn," kheun Nabi Ibrahim, "han jeuet lôn deungoe sagai tasbeh nyan." Nyan tasbeh lam taraweh nyan. "Subbuhun quddusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh." "Ibrahim, lôn hana peureulée kebiri, lôn Jibril," geukheun. "Peue jeuet meuhai that taboh yum tasbeh nyan?" "Karena tasbeh nyan ngon langét dan bumoe, asoe langét ngon asoe bumoe mantong meuhai that yum tasbeh nyan, Jibril. Nyang peupeunoh céng timbangan singoh uroe kiamat, nyan kheueh pahala tasbeh. Luar biasa tu. Rayeuk that pahala tasbeh. Luar biasa. Maka ngon kebiri lôn meuhai yum tasbeh. Maka lôn han jeuet lôn deungoe sagai tasbeh nyan." Nyang keujeuet tasbeh di ceulah-ceulah taraweh nyan di tanyoe tajaweueb. Bék tapeujra kenét ikeue. Hai tanyoe meunoe nunggu kenét, ka meuseulaweuet lé kenét. Tanyoe hana duek-duek santai mandai likot. Tanyoe hana meuseulaweuet, kana kenét bak bangunan beujra kenét. Ha, tanyoe hana meuseulaweuet. Meunan cit meutasbeh, meutasbeh lé kenét. Ka keuh kenét meurumpok pahala, tanyoe that. Ha, jadi tajaweueb. Ha, jadi yang pertama, semangat, semarak bak taseumayang tasbeh. Kemudian pahala geubri keu kenét dan keu geutanyoe akan meurumpok pahala. Ha, hadirin ulôn syik lôn yang berbahagia. Makanya ibadah dalam bulan Ramadan akan menjadi cahaya. Ha, neukheun lé Allah bak Nabi Musa, taraweh, seulaweuet, Seudeukah tanyoe tajok kanji u meulasah tanyoe. Nyan akan menjadi tasbeh, akan menjadi cahya singoh dalam kubu. Sabab kubu nyan seupôt that kubu, cukup brat seupôt kubu. Seupôt that. Neukalon ureueng meuninggai, soe na mé sente saboh lam kubu. Na geujak mé genset? Hana lom. Toh cit nyang peupeungoh kubu nyang keu nyoe. Nyang lagèe nyoe tajak jamaah suboh. Pulom suboh Jumat lom. Luar biasa pahala tu. Suboh Jumat lam meuseujid lom. Lam meuseujid pahala iktikaf. Bak tajak lom. Jiôh tajak makin gèt. Jiôh tajak makin gèt. Makin gèt, mudah berbahagia. Ha. Sehingga takalon dalam saboh riwayat, salah sidroe ureueng nyang akan mendapat naungan di bawah Arasy, ureueng nyang geupeulului lé Tuhan singoh uroe kiamat dikala su'um that lam blang padang mahsyar, matahari sejengkal di atas kepala, mata uroe sejengkal ateueh ulèe, bumoe geupeugöt daripada perak. Bumoe nyoe hana lé teungku geureuloh mandum, bumoe perak, bumoe putéh. Mata uroe sejengkal ateueh ulèe, hana saboh payong nyang tamé ateueh ulèe. Nyan akan geupeulului salah satu geupeugah orang yang pergi kepada masjid, man jaa fil masjid fi dhulmah, dalam kegelapan. Susah payah bak tajak, lam seupôt ka tajak. Nyan akan meurumpok naungan bak Allah singoh di yup Arasy. Ha, pulom suboh Jumat takalon watèe keulebihan-keulebihan geubileueng, keulebihan jamaah, jamaah suboh paleng le pahala. Suboh paleng le pahala, suboh Jumat lom. Luar biasa. Pulom nyoe double pahala. Lheueh suboh Jumat, suboh Jumat lam Ramadhan lom. Luar biasa pahala. Nyoe tanyoe lam meuseujid. Suboh Jumat lam Ramadhan. Luar biasa. Luar biasa teungku pahala. Ha. Kemudian geupeugah lom, termasuk ureueng nyang akan mendapat naungan rului singoh geupeurului uroe kiamat. Soe lom? Al-mutawaddi, orang yang berwudu, ureueng nyang tueng ie seumbahyang, fil makarih, dalam keadaan susah payah. Sijuek, lam dingin tajak. Sijuek lagèe suboh, bak tatui seumayang, lupie that-that. Hék teuh bak tatui seumayang, payah that. Hadirin, kadang-kadang lheueh tapajoh bu sawo teuh ka rôh taseutèl lom. Watèe taseutèl lom keu nyan nungkong dua berbahagia, keu tateumé jak u seumeujid, poh 10 jaga keudéh. Suboh-suboh tinggai. Ha, pulom nyoe rôh tapajoh bu sawo awai that. Awai tapajoh bu sawo. Sabab dia meunoe, konsep ka na, konsep geupeugah Nabi, sunat takhir sahur. Dia peuteulat sahur. Na tapeuteulat, bèk sampai bang teuboh. Nabi ngon sahabat geupajoh bu sawo, lheueh geupajoh bu sawo, Nabi ngon sahabat kadar. Seulang jih ngon suboh, 50 boh ayat geubaca. 50 boh ayat ka imsak. 50 boh ayat. Tanyoe, meunyo awai tajak u seumeujid, poh 4 takheun, poh 4 lewat 15, tapajoh bu sawo. Ha, pulom tanyoe agam. Na tarék rukok lom 10 minèt. Ahli hisab tanyoe. Ha, tarék rukok lom. Na watèe tanyoe 10 minèt. Ha, bèk tanyoe meunoe tapajoh bu sawo, ipeugoe poh 2, poh 2 pajoh. Awak meulasah, beudôh, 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 beudôh. Watèe ka sawo dikeu. Nyan lheueh ipeugoe tanyoe ka teungeut droe meulasah. Ha, poh 2 ipeugoe, poh 2 tapajoh bu sawo. Poh 2 tapajoh bu sawo, padub jeuem treuk imsak, padub jeuem treuk beungoh. Trép. Nyang keujeuet tanyoe, keupeue tujuan tapajoh bu sawo? Untuk meunolong ibadah puasa. Nyan ék tapuasa tujuan sawo. Nyak bèk leumoh di ateueh uroe. Meunyo awai tapajoh, bagah that leumoh. Poh 2 tapajoh bu sawo, poh 7 beungoh ka lagèe cok uroe jeuem. Poh 7 ka lagèe cok uroe. Takheun bak aneuk miet, ka ibang luho nyak. Ikheun, poh 7 mantong ya, poh 7 mantong mak. Oh, leumoh ku that tantang ka luho. Peue han leumoh dia? Konsep salah. Nabi geupeuteulat pajoh bu sawo. Keupeue? Untuk nyak teuga tanyoe watèe uroe. Bèk payah tabuka puasa, bèk kandas puasa tanyoe di teungoh jalan. Hadirin ureueng syik lôn yang berbahagia. Termasuk lom orang yang mendapat naungan di bawah Arasy. Yang terakhir adalah al-mut'imul ji'an. Orang yang memberi makan kepada orang yang lapar. Ureueng nyang bri makanan keu ureueng nyang deuk, fakir miskin, termasuk ureueng nyang puasa. Deungon dibuka puasa ngon makanan tanyoe. Makanan tanyoe jok, dibuka puasa ngon makanan tanyoe. Ya, ngon ie bu kanji tanyoe, ngon kueh nyang tameuseudeukah, ngon nyan dibuka puasa, cukup gèt. Pakon gèt? Dikarenakan ureueng nyang puasa sangat dekat dengan Allah. Pajan dekat that? Watèe buka. Geutanyoe nyang seumayang, toe that ngon Tuhan watèe sujud. Watèe sujud, toe that ngon Allah. Nyang keujeuet bak sujud terakhir, sunat geubaca doa. Ureueng nyang puasa sangat dekat dengan Allah menjelang buka. Toe that. watèe neuk buka. Makanya tanyoe watèe buka puasa, beuhabéh gaih tameudoa. Beu le doa, bèk tapeumada ngon Allahumma laka sumtu, bak meururông teulaweueng ngon u. Bèk mada ngon nyan, tumok doa-doa laén. Watèe nyan geubuka hijab, luar biasa. Ladôm ureueng watèe buka puasa meupèp-pèp ngon ureueng bang. Ka beungèh keu ureueng azan, peue jak bang awai that. Gohlom lheueh tabuka puasa. Itu kon tabuka puasa tu. Pajoh keutroe. Sabab buka puasa ngon pajoh keutroe beda. Buka puasa, beu tabuka ka dah puasa. Dah na meucéh rot noe, Allahumma laka sumtu. Ada rot noe taplè ié tamong lam piyueng pijit cit, Allahumma laka sumtu. Nah, buka. Itu kon tabuka, pajoh keutroe. Taduek inan. Sampai seusak nafah-nafah. Teusak nafah lôn. Tapeugah bak gob, "Ilôn lôn buka puasa kan, teusak nafah." Ha, nyang keujeuet lôn ka lôn bloe oksigen pribadi saboh rumoh. Ha, oksigen. Pakon lôn pasang oksigen, teusak lôn. Lôn buka puasa. Makanya tanyoe lam tuboh kan lhèe macam. Lhèe macam, lhèe macam. Makanan, ié, udara, angén. Beuna pat iduek. Le that makanan, hana pat iduek ié ngon angén. Le that makanan tapajoh trok takue lagèe aneuk iték tanyoe. Iék angén watèe, iék angén lam kudok, keujeuet lôn buka puasa ka sakét kudok, sakét lam boh putéh, angén ka iék. Meunyoe le that ié, tanyoe leungoe pruet, lagèe u pateun. Le that ié. Ha, glak-gluk rot pruet. Watèe seumayang tarawèh, ka meusu pruet, ya. Watèe taruku, Allahu Akbar, gluk, meusu pruet. Sami Allahu liman hamidah, gluk, gluk. Le that ié. Ha, karena tanyoe le that ié nyang tajieb. Nyang keujeuet tanyoe. Ha, makanya tanyoe nafsu tanyoe makin geuransang lé tabuka puasa. Padahai tujuan tanyoe puasa meunoe untuk prang nafsu. Maka lagèe lintah na, lintah tanyoe taboh bakong maté lintah, taboh sira maté lintah. Kira-kira rab maté lintah, tacok lintah nyan tatiek lam ié udép keulai. Udép keulai, karab maté padahai lintah, tatiek lom lam ié udép lom. Meunan cit nafsu tanyoe karab talo. Sehingga tanyoe tapajoh keu makanan jai that-that, geuransang lom nafsu. Watèe ka teuga lom nafsu, tanyoe teurawèh hai tajak. Hai tajak tarawèh. Ikheun lé iman, kajak malam nyoe lagak that. Teuk malam 14 ikheun. Ikheun lé nafsu bèk kajak, ka éh mantong. Ka pukik-pukik apé mantong. Ikheun lé nafsu ka keuh tanyoe talo tu. Ha, lheueh keu nafsu tanyoe. Makanya hadirin, ureueng syiek lôn, para jamaah suboh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Maka kehadiran bulan Ramadhan adalah satu bulan yang sangat istimewa. Maka lam ceuramah lôn peugah sabe, buleuen puasa nyoe buleuen Dosmir. Buleuen peugleh droe tu, Dosmir. Watèe kuto honda, tamé bak Dosmir. Watèe kuto moto, tamé bak Dosmir. Watèe kuto tuboh tanyoe ngon desya 11 buleuen, mé bak Dosmir. Toh Dosmir nyoe, angkeu puasa Ramadhan. Nyoe Dosmir. Nyoe ka 13 uroe tanyoe ka tamong lam Dosmir. Tarawèh, nyan Dosmir. Ha, nyoe mandum tapeugleh segala dosa. Maka buleuen nyoe buleuen rot ie mata. Tamoe beu teumé mo, beu teumé rot ie mata. Nyoe ka 13 malam tarawèh tu. Na iteumé rot ie mata meusigoe tu. Na iteumé rot ie mata ka? Mo. Klik bak Allah. Mo bak eu, lakèe amphon dosa bak Allah. Teungoh-teungoh malam tanyoe, keuseumpatan barokon han tateumé seumayang tahajud, alasan han jaga. Padahai meunyoe tasetel alarm HP jaga. Tapi Ramadhan pasti jaga. Bèk langsong lagèe ureueng inong langsong bak makanan meunan cit tanyoe agam. Meuteumé seumayang tahajud. Leubeh-leubeh sepertiga malam. Waktu dibukakan pintu langit, watèe mustajabah doa, meulakèe bak Tuhan. Tamoe tarot ie mata, "Ya Allah, neupeuamphon dosa lôn, ya Allah. Hana wajar, ya Allah, lôn peubuet dosa keupada Droen. Le that-that seumbahyang nyang ka tinggai gohlom lôn kaza, ya Allah. Le that puasa nyang ka tinggai, ya Allah. Maka lewat Ramadhan nyoe, ya Allah, buleuen nyang sangat mulia, neupeuamphon dosa lôn, ya Allah. Cukup jai nikmat nyang neubri keu lôn, ya Allah. Maka neupeuamphon dosa lôn." Tarot ie mata tamoe. Ie mata kita yang bertaubat. Ie mata geutanyoe nyang taubat sangat mulia di sisi Allah. Ie mata ureueng taubat cukup gèt. Ie mata nyang ék cuh apui nuraka adalah ie mata ureueng nyang taubat daripada dosa. Makanya lhèe boh ie lam donya nyoe nyang paleng gèt. Lhèe boh ie nyang paleng gèt. Nyang pertama, ie nyang teubiet lam paleuet jaroe Nabi. Lam saboh peperangan, Nabi ngon sahabat hana ngon geutui seumayang. Nyang inoe teubiet kran. Itu wajib teubiet ie sigoe lam paleuet. Nyang Nabi inoe. Nyang inoe. Geubuka kran. Hana payah tanyoe Nabi, nyang inoe. Sehingga andai kata hana geuseutop, banjir donya nyoe. Nyan ie nyang paleng gèt. Nyang keudua, ie nyang gèt, ie nyang teubiet bak gaki Nabi. Tapi kon Nabi tanyoe, Nabi Ismail. Yang dikatakan dengan air Zam-Zam. Nyan ie nyang keudua nyang gèt lam donya nyoe. Adak tajampu ngon ie mon tanyoe, ie mon tanyoe nyang gèt. Geujak tanyoe tajak bak ureueng jak haji, nyan takheun, "Peue nan jampu ngon ie mon?" Ha, itu nyang brok zan tu. Padahai nyan balek woe haji, jampu ngon ie mon. Tapi teukeudi geujampu, ie mon gèt. Nyan ban keukuatan, yaitu air Zam-Zam. Nyang keulhèe, ie nyang gèt, ie mata ureueng nyang taubat. Nyan nyang keulhèe, ie nyang gèt. Ie mata geutanyoe nyang tobat, taruh ie mata lagée Nabi Adam. Nabi Adam ngon Siti Hawa lheueh pajoh boh khuldi, kan geusujut. Geumo guru ie mata Nabi Adam. Cukup jai ie mata Nabi Adam, jai that teungku. Le that-that ju ie mata Nabi Adam. Ilôn pih tahu ka le that dalam sejarah. Ha, sehingga kan ticém-ticém ijép ie mata Nabi Adam. Ikheun lé ticém, "Ya Allah, mamèh that ie mata Adam," ikheun lé ticém. Geukira lé Nabi Adam ngejek. Neukheun lé Allah, "Hai Adam, leubeh mamèh lom bak lôn," neukheun lé Allah. Ie mata orang yang tobat mamèh that di sisi lôn, karena ie mata nyan yang bisa memadamkan api neraka. Makanya taruh ie mata lam bulan Ramadan, tamoe adoe bak Allah. Bulan Ramadan nyoe keulebihan kon malam mantong, 24 jeuem. 24 jeuem. Bèk neukira kiban uroe-uroe tanyoe. Nah, tameulakée, tameudoa, beuleu teu uroe rumoh bahagia. Peulom tatem meuseulaweuet troh 116 goe. Nyan akan hadir Rasulullah di kala sakratul maut. Ada satu riwayat yang menyatakan. Tatem meuseulaweuet beutroh 116 goe. Lagée contoh takheun, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Nyan sering takheun lam seumayang. Andai kata takheun troh bilangan 116 goe tiep-tiep uroe, leubeh-leubeh lam Ramadan. Ada satu riwayat, hadir Rasulullah di kala proses pencabutan nyawa. Watée sakratul maut troh Nabi bak tanyoe. Nyan ban hadirin ureuëng syiek lôn yang berbahagia. Maka gunakanlah kesempatan momentum bulan Ramadan yang sangat mulia, yang luar biasa bonus pahala yang geubri lé Allah Taala kepada geutanyoe umat Muhammad, yang luar biasa geulipatkan ganda bonus ibadat geutanyoe yang telah lakukan dalam bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan, alhamdulillah, bisa geutanyoe aktif baik dalam jamaah maupun geutanyoe dalam tarawih dan begitu juga puasa sampai menjelang Ramadan. Lôn kira inoe mantong sebagai pertemuan safari Jumat suboh berkah. Mudah-mudahan ada manfaat baik kepada pribadi ulôn tuan yang menyampaikan maupun kepada ureuëng syiek ulôn tuan sedang talabah yang dirahmati Allah. Inoe mantong, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.